Babonakele benomdla abathandi bezobugcisa ebebezimase umsitho kaNozibele Mayaba kunye noNomana Tshakaza eNational Monument kumsitho wesizwe wobugcisa eMakhanda. La manenekazi mabini nabhale incwadi ngobomi bawo akhuthaze abantu ukuba bangalahli ithemba yaye bakholelwe kuThixo. Abantu bebezimase lo msitho bathi baziva bekhuthazekile yaye ukholo lwabo ngoku luthe chatha. Emva kwale session sisuka kuyo kaNozi noNomana ndibone into yobana noba kungenzeka into ezinkulu kuwe ezibuhlungu, uzifumane ugaxeleka kwizinto ezibuhlungu apha ebomini, but uThixo uyakwazi ukuthatha akugowise through that uphumele ngaphaya, upowerful. I'm motivated listening to true stories from the people who have experienced izinto ezehleleyo ebomini babo. It's very encouraging, especially the topic, because it was about faith. So I've learned that ebomini we cannot expect only good things from God. The character of God does not change even if we experience bad things. The most thing endihambe nayo, it's about uba nokholo, faith. Because no matter izinto zikwehlela zingakanani emhlabeni, but inye into engasoze isuke kuwe lukholo. uNomana Tshakaza ubhale incwadi ethi Life Can Change in a Moment. Uthi le ncwadi ibalisa ngokudlwengulwa kwakhe emsebenzini ngo-2001 nendlela enzima athe wayahamba emva kwesi siganeko ngenxa yokunxunguphala. uTshakaza ukhuthaze abantu basetyhini ukuba bangafeli ngaphakathi kodwa bathethe bafune uncedo xa beludinga. In 2001, 17 December, where me as a professional nurse, I was on night duty working at a health center in the rural setting of Umtata, and then two guys intruded in with guns, and both of them raped me under the delivery bed, a labor ward, and they also held me hostage. Bendithembisa ngokundibulala. Then kwanzima kakhulu ndasishwaymbana ne ndasishwaymbana, nda-depressed, ndoyika, andahlamba, ndazonyanya. Ngoku ke ndancedwa nguThixo, wandinceda uThixo, wandipha amandla okubana ndiyixele into eyehlileyo. Ndayixela 4 hours after yehlile ndidisclosa. Ukuze uqalise ukuphola esi silonda ndithetha ngazo, kufuneka ube nomntu noba mnye umxelele le nto yakwahlela. Imanyumnyezi injalo, inzima injalo into yokudisclosa, kodwa umntu makabe nomntu amxelela. Awugqiba umntu ahamba ayofumana uncedo kwiithuthuzela centers ezikufutshane naye. Izishwaymbana ezihleli phaa, ndifuna ukuthi kuni uThixo uyanithanda, ndiyanithanda nam, ndabe ndirhalela into yobana niyazi into yobana andivelanga ndanje njengoba ndingulo Nomana unjena ngokuthethayo. Ndiqale ndasishwaymbana nam, ndiqale ndadepressed. uNozibele Mayaba ubhale incwadi ethi Let Me Tell You Something. Uthi unogcobo lokuba yinxalenye yomnyhadala